Beppe Grillo, ma com'è? Minchia, ta vuliva pulizziari, però, minchia, ci voni i mezzi. Ccà la Navi Greca sta arruggiannu tutta, ci voni i mezzi. Beppe Grillo, ma che, mi rubasti l'idea, u passamuntagna? Io avevo comu misu u passamuntagna, Beppe Grillo. Però ci voni i mezzi, io... Ma senti, Beppe Grillo, unni l'hai a machina? Che ta vegnu a lavu a machina, che ccà troppu, i mezzi ci voni pi pulizziari, ta vegnu a lavu a machina, a tia, all'orefice. Ma l'orefice! Su 100.000 euro, costruito con lo sfruttamento dei bambini africani. Ma senti, ma se ci u lavu pure a iddu che è elettrico, non è che poi c'è un rischio che comu dduma resta fulminato, ah no, ah Beppe Grillo, Beppe Grillo, unni l'hai a machina? Che ta vegnu a lavu. Che ccà io vuliva fari un poco di socialità, ma ci voni i mezzi, ci voni i mezzi, e non è che chi manu comu minchia si fa? All'atra chissa a damanti, comu fa a mettiri su passamuntagna? Poi l'occhiali non si virunu, Dior, 800 euro, 900 euro, fa a collezione. A che non u sapivi tu, Beppe Grillo? Unni l'hai a machina? Che ta vegnu a lavu, Beppe Grillo? Ma a cu si lassa a mettiri u passamuntagna? Nucciu Di Paola? Nucciu Di Paola che è dui tri voti o jornu do barberi per avere l'aspetto perfetto? Comu minchia si metti u passamuntagna? Beppe Grillo, unni minchia l'hai a machina? Che ta vegnu a lavu!